Mena ze tingchu mai, I Ahuingkuame, mai gu Zeme News karchibe sam Zeme mangka ge haimena ze kelum de lei. Namai ndikeu zie 2 kum 2023, naimik mai chu gu Zeme News karchibe sam Zeme mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Maharashtra State ge nzimai hechua ge gari kedibe bus accident tew de lei ze sa lei. Chige bus accident tewbe ze pepi chu gu tyre pedakbe pe gene chige bus accident tew de lei ze sa zai chige gari chua ze chige tebeitewme mina hang 33 ge ze mina hang 25me ne chige gari rube gene penua penua gene penui keringbe ze ngga gai di de lei ze sa zai mina hang 8 riakume hereu kesang ze penui du hereu ki pung tat gai lu ze lamui lei ze sa lei. Chige bus accident tewbe ze tingchua ziemmena ramme zeibe hi zai gari ge ziemmena ramme zeibe hi gene bus ze accident tew de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketibe ne hezat kena ngki menai Kukime kakeleube lam ge Kangpokpi District gene kahechibe sam zai marasam kesiabe kat pe kakedai de lei ze sa lei. Zai chige Kangpokpi District ge police menai a henam sipaime kat-kat du gimi kap kaheleibe gene Manipur gu policeme mina hangkatme pa keringbe ze ngga kai dai di de lei ze acheu zai chirunmak ze ngkime mina hangname civilianme du chige penai keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Chuna Manipur State ge aize hezat kena peting ketibe ne tesi sia ze kat-kat du kahegeibe lam gene ziemmena pelane tew ze penui keringbe ga chang dibe mina hang 200 riagumbe chai chang de lei ze acheu zai chirunmak ze ziemmena penui ki bam gai rabe bam ga ze ala ala bam ro zai chirunmak ze relief camp ge bamme pelane tew ze 60,000 riagumme Manipur State ge chunage lamui lei ze sa lei. Aize peting ketibe ne hezat kena kakge keleube zai kakebuakbe pepe ze chuna ria kachangbe mâ du tesibe ze ngaupat mak ze tingnai mipui kepat ze pebam kecham kechambe bam ge kakeleube ze peranchibibi ze lamui lei ze sa lei. Kangpokpi District ge aize police menai henam sipaime kat-kat du gimi ne kap kaleibe ge police peu chagebe kelo ze heritel kelo pelo ram lei ze sa lei. Chuna Manipur State ge aize hezat kena peting ketibe ne tesi sia ze bambe ziegene Manipur State gu governmentme ne zai Manipur State gu sokaribe ne ndikeu wang dai rabe hezi 5 ria ze aize internet service data du du off tew dai ni de lei ze sa lei. Pelam zane aize on tew gai dezaine aize hezat kena kakge kakeleube zai kakebuakbe ze mâ pelui makbe zai hereitewbe mi ramme ze social media ge kaichibe ziegene internet data service chu ze du off tew dai ni de lei ze sa lei. Anui ram dei India kedei gu capital Delhi ge langna langchum ne tingrui nduabibe ziegene gari mpui ki ramme ge du hedui sung kam di zai chirunmak ze hezai gum ze hedui sung pat tibe ge nzimai tingnai mipui ge auto driver peu gari tei lu ze patbe gene makui ki ge chipe gu auto ze kikeu gai lu ze penua gene pa keringbe ze ga gai di de lei ze sa lei. France kedei ge ndamai tingnai mipui ge tingkum kum 17peu ze France kedei gu police sipaime ne pa keringbe ze tew ngga ni zai kapchat nibe chângge France kedei ge civilianme penui ra tabe ze mâ du ngga sua mak ze tingnai mipui nsangne pebâm kecham kechambe bam ge protest tew ze lamui lei ze sa lei. Zai aize France kedei ge keleupatbe ze peting ze dane langna langchum ne teta kane leusi du chuna ria kachangbe chige mina hangkat chai gaibe ziegene civilianme penui ra tabe ze mâ du ngga sua mak ze bambibe ziegene France kedei gu rezie tewbepeu Macron ne du pe gu ziemmename ramme ze kundui gai lu ze meeting ze tew de lei ze sa lei. Pelam zane chige aize protest tew ta di ze tesibe teiwang kelo ra hanggene zai chu France ge ziemmena kekieme ne civilianme ramme ne penui ra ta ze protest tewbe gene gari du misuangga ze runsia tone lei ze sa zai chirunmak ze heki ki kibe ki ramme du misuangga ze runsia tone lei ze sa lei. Chuna France kedei ge aize keleu ze zai ziemmena ram ne protest tew ze bambibe ziegene France kedei ge du hemi ne hemi ze tingnai mipui nsangne ru ze lamui de lei ze du kacheu de lei. Anui ram dei India kedei dage Muslimme kedei bambe kedei Pakistan kedeime peting ketibe ne tew rang du ga sak rang du ga zai penui gu gari ge gari gu ntaudui ni gai rabe mi hang riak kachangbe du ngga ze lunghereu kesang ze bambibe ziegene International Monetary Fund lam gene kechak rangkâng 3 alap dollar pei ra hangge sam ze kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai aize Pakistan kedeime du ngau dezaine Pakistan kedeime peting ketibe ne lunghereu zai penui tew rang du ga sak rang du ga ze bambe ge kangngabe ze ngau gu lei ze sa zai chirunmak ze chuna Pakistan kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bamme peu Shehbaz Sharif kacheube peu gu sokari du du pelane kangngabe ze ngau gu lei ze sa lei. Sweden kedei ge ndamai tingnaimipui ge ziemmena hangkatpeu ne hairo gene Muslim rasi kannumbe leisi kuak Quran kacheube du ze hinsia ni zai chirun mak ze hairo gene rubibe ziegene chuna Sweden kedei ge Muslim ramme penui lungsia kesang zai penui rata kesang ze protest tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chirun mak ze aize Sweden kedei gene aigumbe kakeleube pat ze bambe ziegene Iran kedei gu sokari ne du Sweden kedei gu sokari du ze aize Muslim rasi gu Quran hit kansiapeu zai ru kansiapeu ze Iraq kedeime zai penui talamme lang gai kelu ra hangge Iraq kedei gu sokari ne du Sweden kedei gu sokari du ze du chitau gai de lei ze sa lei. Anui ram de India kedei ge chuna pe gu state kecham kechambe bam ge heting ruibe ze rui sau mak ze rui ndu ze lamui lei ze sa lei. Chige Gujarat state ge nzimai kunta kangkai medai heting rui mui ze rui ndu gaibe gene hedui ze gari mpuiki zai chirun mak ze hechaiki ramme ge ze inchi square riagum ze hedui hang di de lei ze sa lei. Zai aize Gujarat state ge heting rui ndu zai hedui ne hereu kesang ze ziemmename ramme mina hangkereu katme chuna ria kechangbe pelane penui keringbe je gachang de lei ze du sa lei. Zai chirun mak ze Uttarakhand state ge du aize heting rui ndu zai landslide hemei meibe zai chirun mak ze kesakkeu mâ mâ tewbe gene mina pelane tew ze Uttarakhand state ge langsena ne lungki gene penui keringbe gachang dibe hanghimreu mengeu riagumme penui keringbe je gachang de lei ze sa lei. Uttarakhand state ge heting ruibe runne mak ze hemei meibe ze du kie kakesang de lei ze sa zai chirun mak ze Maharashtra state ge du heting rui ndu hegî keu zai chirun mak ze kesakkeube gene police sipaime du mina hangname penai keringbe je gachang di de lei ze sa lei. Zai chirun mak ze anui ram de India kedei gu IMDme aigumbe heting siabe lam ge nsi tinggeume ne sa ze wang dai rabe chaikak kat riagum ze anui ram de India kedei ge pe gu state kecham kechambe bam ge heting ruibe ze peranchi kakesang gu lei ze sa Bihar, Odisha, Chhattisgarh, Gujarat zai Maharashtra aibe ramme ge ze heting ruibe ze rui sau mak ze rui ndu ra ge IMDme ne rangtuâ gai kakedei de lei. Zai chirun mak ze chuna ting ge aize heting ruibe ze du Rajasthan gane kecheinanne chambi de lei ze sa lei. Wang rabe ria wangchang gai lu ze chunane tandua hang dai de lei ze kacheu lei aize heting ze. Zai chirun mak ze ala North East ge du pe gu state kecham kechambe Assam, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura aibe ramme ge du heting rui nchi mak ze bam leu se du langsena ne riagum ze heting mâ ze sia zai heting ze rui ndu hang ra hangge IMDme ne du rangtuâ gai kakedei de lei. Colombo kedei ge henei nimbe kena kat-kat du gi hedau gai lu ze crash tew de lei ze sa lei. Zai aize gi kahedaube ze chi Colombo kedei ge ze chunage training tew kali zai herei tew kalibe gene lei ze sa lei. Zai chige crash tewbe gene pilot kena mina hangname penua gene penai keringbe je kagai di zai aipau peirei du ziemmena chaibe ze hang ra zai aipau peirei du mikeu pat ra hangge nnum gai re lei ze sa lei. Kane leu se du chuna ria kechang bane chige pilot kena runne penai keringbe je kagai lei ze sa zai aipau peirei pat zai nane i aize Zeme News karchibe sam Zeme mangka peireige ningnui haimena suge ndu lia gai gu lei. Nangnui subscriberme zai a gu viewers tew ze bamme ningnui haimena je neu gai neibe sam zane aigum de lei. Chuna i ne aibe channel ji tei ze bambe ze Zeme Naga Mangka News ze teibe ze ningnui maning ge deitau mei deitau mak buibe ze comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chirun mak ze nangnui ne aize ning tau mak ze nangnui maning ge channel ji ze kai ra hangge zai Zeme ka gene bam di zai nane comment section ge du comment tew gai laube ze chî tau gai de lei. Zai chirun mak ze i a gu WhatsApp number du aibe news gu channel ge ze pei gai ze lamui chidaze ningnui taige local information bam di zai ne du nangnui achu WhatsApp gene achu rang gai dau de leibe ze ningnui haimena suge chî tau gai de lei. Zai namai gu Zeme News karchibe sam Zeme Mangka du ze haimena share tew gai zai subscribe tew gai mak ze bam leu se du comment section ge comment tew kam gai ra hangge haimena ze i ne lunei ndibe ze chî tau gai de lei. Namai ndi keu zie kena kum changna ze kai kechum naimik mai chu gu Zeme News karchibe sam Zeme Mangka ne aigene loi gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne video du nchâ ze pi gai zai ngking gai bambe ziegene haimena je tuan di de lei.